गोयच्या शियाळी अधिवेशनात व्हड कायदेमंडळात घडामोडी पंचायती जमीन हक्क शेतां शिक्षण घरांची राखण हांचेर परिणाम करपी महत्वाची दुरुस्ती विधेयकां विधानसभेत मंजूर केल्यात। पळयात। पंचायत सचिवांची भूमिका स्पष्ट करताना आणि बसके खातीर लागपी नोटिशेचो कालवधी उणो करताना आमदारांनी जिल्लो पंचायत वांगड्यांक ग्रामसभेच्या बसकेक हाजेर रावपाची मेकळीक दिवपी पंचायत राज दुरुस्ती विधेयक 2024 गोंय विधानसभेत समन केला। जमीन महसूल संहिता दुरुस्ती विधेयक भोवमतांनी मंजूर जाले। सरकारी नोंदीत नोंद केल्ल्या इमारतींक संरक्षण दिवपाची तजवीज केली। तशेंच शेतकी उत्पादन कायदो आणि शालेय शिक्षण कायदो हातूंत दुरुस्ती करपाक सभाघरात मान्यताय दिल्या। मुणकारांक व्हड ताकाय दिवपी विधेयक विधानसभेत समन करून मुणकारांचे समती बगर भाटकारांक घरा बदलपाक बंदी घाली। ही विधेयकां मेळून पुराय गोंयांत शासन जमनीचे हक्क आणि सामाजिक संरक्षणात महत्वाचे बदल घडटले। Which means the government, and finally this will be another way of doing a land conversion overnight. Honorable MLA Venzi Vegas. Because sir, I stand by to oppose the bill, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill number 8 of 2026. Because sir, या बिलाचेर एकदम क्लियर दाखयता की 60 days on the 45 days तुम्ही कन्वर्जन ऑफ यूज ऑफ लँड करू शकताय आणि डिसेंबरा 2 तारखेसून या तुम्ही इम्प्लिमेंट करू शकताय। आमकां आणि गोंयच्या लोकांक हुस्का जे आरपोरा ब्रिज रोमियो लेना जे ट्रेजेडी जाल्ली बर्चाची ती तुम्ही थिंगा ते तुम्ही बर्चाचे जे डॉक्युमेंट जाय ते तुम्ही पोस्ट डेटेडाचे कन्वर्जन तुम्ही दाखयता। Honorable MLA, I think he has clarified. Honorable MLA, yes, Honorable CM has clarified. I don't hear, he has clarified what is it. Honorable MLA, wait 1 minute. Honorable CM has clarified. I am standing up and I am telling you. we want this select committee list of account मागताय तो गोंयकारां आज दाखोवपासोदिता कन्वर्जनाचे Expand that word. जेन्ना उलयता तुम सदां उब रावपा जाय गोंयकारां जाण जावपा जाय वोट ऑफ अकाउंट जाय आमकां कोणा जाय Honorable MLA is speaking on the subject of bill. ते कोण करू सोदताय जे वोट ऑफ अकाउंट धाडपाचो आनी हे सिलेक्ट कमिटी धाडची division of LOP. We are cutting short the time from 60 days. Cutting LOP. Opposition members, all of us feel that this is, we know what type of. Okay, so you don't want to speak again. So, Amka, yes, select committee is that, send it to the select committee. We want this to be. Honorable Minister, you have something to say? No. Nothing. The question of the bill is that maybe taken into consideration. Those in favor may say aye, those in favor may say no. No. Yes. The ayes have it, the ayes have it. The motion for consent of bill has been adopted. We shall now submit the bill to the House clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is the clause 2 to 3, clause 1 of the enacting formula in the long title to stand part of the bill. Those in may say A and those may say no. The ayes have it, the ayes have it. Clause 2, 3 of the clause 1 of the enacting formula and the long title of the stand part of the bill. The Honorable Minister for Revenue may now move the motion for passing the bill. Sir, I request to move the bill number 8 of 2026, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2026 be passed. You cannot ask for division from here. You have to go to the street and ask for division. You cannot come on the wall of the house. You go to the street and ask for division. I give you. Go to the street. Go to the street and ask for division. You can't ask for division here. You can't ask for division here. You are going to your seat and asking. I will give you a chance to go to your seat and ask. Go to your seat and ask. Honorable LOP, go to your seat and ask for division. I give you. Go to your seat. Awas a division. Go to your seat. Division. Go to your seat first. But, Mara, bell mar. Okay. Wait. Haji. हमको देखते हुए रहा Goa for sale of Goa, sale of Oberon. अरे कोण विकता रे? अरे ही जर बिझनेस करपाचे तुम्हीच बॉब मारता मरे कितले दीस लागता म्हणून बंद कर. Those in favor of the bill may please stand. Those in favor. Sale. Don't say सारखे. Sale.
सारखेच आहे सारखे आहे सेल सेल ओगोर ओगोर अरे अरे बाबा तुझे छोटा बिमाला आहे छोटा बिमाला आहे those not in favor may stand. Those not in favor may stand. Not in favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. The bill has been passed with the voting of 27 for and 6 against. The question is the bill has been passed. There is no wholesale. Those in favor have already supported the bill. The ayes have it, and the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2026 has been passed. Goa Munkar Protection and Eviction Amendment Bill 2026. Honorable Minister of Revenue will move the motion for consideration of the bill. Sir, I request to move that Bill number 9 of 2026, the Goa Munkar Protection for Eviction Amendment Bill 2026 to be taken into consideration. Object. Just explain. Objection. Speaker, Please sir. explain. Speaker, sir, existing section 9, as per the existing provision, if the Badkar sells, exchanges, mortgages, leases or otherwise transfers the property in which the dwelling house is situated, the rights of the Munkar in the dwelling house are not affected by such transfer. In such cases, the transferee steps into the shoes of the Badkar. Proposed amendment. As per the proposed amendment, a Badkar is prohibited from transferring a Munkarial dwelling house to anyone other than the Munkar. B. Such transfer is permissible only with the Munkar's consent through a registered instrument and with the Munkar as a confirming party. However, the Badkar may transfer the remaining property excluding the dwelling house without affecting the Munkarial's right under the Act. Any transfer made in violation of these provisions is null and void. Objective: the amendment is proposed with a view to strengthen the protection afforded to Munkar in respect of their dwelling houses. Honorable Chair, ठीक आहे सर हो मुणकारियल ऍक्ट जो आसा पळय न्ही प्रोटेक्शन एंड इवेक्शन ऍक्ट 1975 आमकां सगळ्या जाणांक मुणकार ऍक्ट स्पीकर सर खबर आसा मुणकाराचें घर हे गोंयांत नवीन न्ही आमी पळयता की 21 वर्सां जालें मुणकाराचें घर हे तेज्या नांवार जावंक नासलें कारण मुणकाराचें घर हे मुणकाराचेंच आसा तें तेज्या नांवार जावचें म्हूण आमी म्हजें घर ही स्कीम हाडल्या म्हज्या घराच्या स्किमीच्या अंतर्गत तेजें घर तें नांवार जातलें बट स्पीकर सर हांव फाटल्या 3-4 वर्सांक जालो पळयता की मुणकारियल केस चालू आसतना एखादो मुणकार येवन सांगता की आपलो भाटकारूच बदललो की आपलो भाटकार आतां कोण आहा तोच आपल्याक खबर ना कोण तरी भायलो मनीस आपलो भाटकार जाला म्हणून स्पीकर सर परत ती नव्यान केस सुरू जाता तो मुणकार बाबडो परत नव्या भाटकारा वांगडा झगडपाक सुरवात करता म्हणून ह्या एक्टाच्या अंतर्गत सेक्शन 9 आमी व्हेरी सिंपल शब्दांतल्यान सांगपाचें जालें जाल्यार आसत जाल्यार तेजी जागा जी आसा पळय न्ही ही विकपाक मेळना उरलेली जागा तो आपली विकूनी निदान आमचें म्हणणें आहा की गोंयकार जो मुणकार आसा फाल्यां सकाळी भाटकार कोण तरी तेजो भायलो जालो दिल्लीकार जालो आनी कोणूय जालो आसत जाल्यार निदान ह्या मुणकाराक प्रोटेक्शन मेळचें तेजी आसा ती जागा तरी तेका दुसऱ्या कोणा तरी भाटकारा वांगडा परत झगडचो पडचो न्ही म्हणून स्पीकर सर ही गरज आसा म्हाका दिसता निदान विरोधक एका तरी सपोर्ट करतले कारण हय Speaker sir, honorable member, please, honorable member Vijay Sathya must bus follow. Let him finish, please. I'll give you a chance to speak. I'll give you a chance to speak, honorable member. I'll give you a chance to speak. हांव तेका कसो प्रोटेक्ट करतलो तोय सांगता मुणकाराक तेज्या जागेच्या प्रमाणे तेका 300 स्क्वेअर मिटर मेळटा असो जागो जाल्यार मामलेदारान तेका जागो तेजो मार्क करून दिवपाक जाय तेका पाथवे जो आहा पळय न्ही तो तेका दिवपाक जाय आमी आत्ताच्या घडीक तेजो जागो मार्क करून दिलो आसत जाल्यार भाटकाराची जागा 50,000 आसत जाल्यार ताजी 300 स्क्वेअर मिटर जागा तेका विकूंक मेळना उरलेली जागा जी आसा तो विकू शकता म्हणून आमी म्हटलां वाट दवरून तेजी जागा तेका विकपाक मेळना आमच्या ह्या मुणकारियल एक्टात सेक्शन 9 हेच सांगता की तेजी जागा मार्क केल्ली आहा पळय न्हू ती तेका विकूंक मेळची ना वाडयल्ली आसत जाल्यार तेका सोडची पडटली म्हणून आमी म्हटलां मार्क करून मुणकार स्पीकर सर तेका जे मेळटले तेका 300 स्क्वेअर मिटर जागेक तरी तेका प्रोटेक्शन मेळटलें स्पीकर सर हांव तेजेरूय येता स्पीकर सर शेवटी आमकां सगळ्या जाणांक खबर आसा भाटकार मुणकारा कडेन जर वायटपण घेयना आसत जाल्यार आमी तितून तेंय म्हटलां इन हीज कन्सेन्सीस म्हणजे तेणी कन्फर्मींग पार्टी रावन जर तो मद्दी आसत तेका सायडीक हाडपाक जाय आसत
त्यांनी कन्फर्मिंग पार्टी रावन फाल्यां सकाळी तो ताका सायडीक हाडटलो म्हणून तेजेर प्रोविजन आमी म्हटलां बींग अ कन्फर्मिंग पार्टी ताका सायडीक हाडूं दी, ताका सायडीक 300 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट दिवनी. कारण आज तो तेजी आधारभर जागा वाडोवन हांव आधारभर आज दी म्हणना, 300 तरी दी न्ही ताका. मग एखाद्याचो प्लॉट जर 50,000 आसत मद्दी आसत तो ताका सायडीक हाडटलो, 300च्या ऐवजी 400 घे म्हणटलो आनी ताका रस्त्याक ताका डिमार्केट करून दितलो. सरकाराचें इंटेन्शन क्लियर आसा की कोण तरी भाटकार जो आहा तो दिल्लीकार भाटकार येवन परत आमकां त्या दिल्लीकारा वांगडा केस खेळची पडची न्ही. निदान त्या गोंयकार जो मुणकार 1961 आतां पर्यंत तो थंयसर आसा, ताका तेजें आपलें घर जें आहे आपल्या नांवार मेळचें, तो निदान 300 स्क्वेअर मिटराचो जागा तेज्या नांवार जावचो. म्हणून स्पीकर सर आमचें म्हणणें आसा की हे बील तांच्यांनी ताका सपोर्ट करचो. निदान आतां तरी मुणकाराक शांत न्हीद पडटली. म्हाका दिसता हें घर हें म्हजें घर, हें कायदेशीर घर आमी नक्कीच करता. Kalush, Honorable Member Kalush. Honorable Speaker, I think this bill will be a very big problem for the Munkar, and I will tell why. Kaidani kit mullo, no Bhatkar shall transfer the dwelling house as defined under clause 1 of section 2. Clause 1 of section 2 to any person other than Munkar. Mulole, your Munkarial house, which is defined in section 2(1), cannot be sold. Now 2(1) achi kite asa? Dwelling house means the house in which the Munkar resides with a fixed habitation and includes, in a village it is 300 meters or 5 meters from the outer walls of dwelling house. In a city it is 2 meters or 200 meters. But that right does not get crystallized until he gets declared as a Munkar and he exercises the right to purchase. So my question is, today unless you are a Munkar, declared a Munkar, how do you freeze the sale of the land? Because you are saying it is a Munkarial house only. You are not saying a person declared a Munkar. You understanding? There is something known as inchoate right. Inchoate right means I make an application to be declared a Munkar, but I don't get a declaration. It is still floating. Case is going on. Yes, so the case is going on. I'm not a Munkar. I've asked for. But the case is going on asat जाल्यार ताका विकपाक right ना. Why should it be? No, if the case is going on, it is already admitted. It is the Munkarial case. No. Where is the bar on a pending? There is in section 9 already there. When there is a case is going on, तो केन्ना ना केन्ना तरी Munkarial declared जातलो. No. ना जाल्यार Where is speaker section sir, 9 आमी existing? म्हणटा तणी जर केसूच घालूंक ना किंवा तो जर मुणकार ना जाल्यार तो डायरेक्टूच विकतलो न्ही. निदान आमच्या ह्या बिलाक ताका रायट तरी दिता आमी. No, section 9. सेक्शन आमी स्पीकर सर ह्या तो जे सांगता पळय म्हणजे तो मुणकार Honorable Speaker, let Chief Minister show where section 9 prohibits a sale pendent lit when a litigation is pending. Let him show where it is. स्पीकर सर, पेडण्या तालुक्यात असे कितलेशेच लोक जे आसा त्यांच्यानी अजून आज मुणकारियल केसूच घालूंक ना. No, that's different. भाटकार तांकां डायरेक्ट See, the interpretation is different, on facts is different. म्हाका सांगात आता तरी खंयसर मुणकाराक आसा. अदरवायज हांव म्हणटा हे सेक्शन आमी इंट्रोड्यूस करिना जाल्यार आता मुणकाराक खंय रायट आहा तर मुणकाराक रायट ना. निदान आमी No, please understand. I think you misunderstood this whole thing. You got the wrong tangent. म्हणजे त्यांनी केस फायल केली काय ना ऍटलिस्ट भाटकार ते जर बाबा एकाय मेळटले आणि घेवपी जो आहा पळय न्ही तोय घेवचो ना कारण ताका सेटल करपाक So there cannot be any bar to selling a land unless there's a statutory bar. Section 9 as it stands is this: if the Bhatkar sells, exchanges, mortgages or leases or in any manner transfers his property where the dwelling house is situated, the right of the Munkar in the dwelling house shall not in any way be affected by such transfer. That means that Munkar will become Munkar of the new Bhatkar. That's the only thing. His rights will not go away. There is no bar on selling. Now my question is again, where is the bar on selling here? Your new introduction, new section which you are introducing, again does not bar it. Only bars you from selling a dwelling house defined in clause 1. Clause 1 of section 2. Not the property, balance property can be sold. But what is the house? The house has to be defined. So Honorable MLA, what do you suggest to the government that you? No, I think let's go to select committee. It should go to select committee. Why should we suggest, Honorable Speaker? It has to go to select committee. Suggestion is sent to Okay, the select you have given, Honorable MLA, you have given your point. Any other point is there?
Wait, I'm coming. I'm Please, not please, finished. please, I'm not finished. Yeah, yeah, I'm please, not sir. finished. स्पीकर सर आमचे I'm not finished. इंटेंशन One क्लियर more. आसा आमकां मुणकाराचें घर वाचोवपाक जाय म्हणून आमी सांगला की तेणी केस Honorable Speaker, with due respect to let him tell what he's saying. सर What left is there to स्पीकर Munkar सर today? तुम्ही टेक्निकलाची चिंता करू नका आमचे इंटेंशन क्लियर आसा आमकां मुणकाराचें घर तुमकां मुणकाराचें घर विकपाचें Don't mix up. Don't mix up. I'll take a judgment down. Just give the judgment. क्लियरिटी दिता Or judgment down. क्लियरिटी Anything else, Mr. Honorable MLA? I have to read this. Let him tell. Let it not be, Of course, we are listening to him. Let wrong him tell. impression not be given that You we are don't talk in against between. Munkars Let him and tell. all this. Yes or no? This I'm going to show you. अरे कितले भाटकर त्रास होता है Give one copy to One for speaker, one for एक minister आदि. बिकॉज दे आर गेटिंग स्केटेड भाटकर तुम्ही दिलेले हा तुम्ही बडे One भाटकर for you. Yeah, it's okay. आता तू The question here in this case, the Honorable MLA, question, continue. I'm listening to you. करो भाटकर the question in this case is a point whether a person who is not declared a Munkar, he was Vincent Cabral versus Sunandabai Bandodkar, whether he could reconstruct his dwelling house when he was not. Now the question is exactly here. One On the case contrary, is the learned isolated district judge hit incident. the nail on the head, One- page 337D. once isolated case Rightly is- held, since the petitioner has not yet established his capacity as of Munkar, he was not entitled to reconstruct the house, with the result that the respondent was entitled to get an order of the court restraining him from doing any construction of the property without a permission or authorization. If this is the law that you have simply applied but not got a declaration, you have no right. So this law which is bringing here, which you are bringing here, first is you are not saying the Munkar who is declared a Munkar, number one. Number two, you are already identifying an area which he has still not exercised the right of purchase. I hope I'm making this clear. Because the day he gets declared, after that he applies and says, I want 300 or I want 5 meters. Sometimes 5 meters can be more than 300 square meters in a village. So this is a floating thing and this is not going to be allowed in this thing. That's why I say that this, and look at the next proviso, the proviso below. Further, Bhatkar may sell, exchange, lease, so and so other transfer in which the dwelling state, except the dwelling house, without affecting any right, protection or privilege whatsoever conferred upon the Munkar. That's it. That means he can sell the balance. Now I'm telling Honorable Speaker, look at a separate scenario. Look at a separate scenario. Today Bhatkar excludes this portion. The man does not get a declaration that he is the owner, but he sold the balance of the land. That Bhatkar has gone away. He will come back now to sell the balance land. You understand what the situation is going to be. Or it is up for grabs. तो न्याय हो ताका मामलेदार इन फ्युचर ताका प्रोविजन करून ते दिवपाची लँड ते प्रोविजन मागीर करपाचे आमी तो म्हणटा मागीर ते Then you विकपाक send it to भाटकार select विकपाक committee. नाही. If you are नाजाल्यार admitting, provision करपाचें. if you are accepting that there is a Provision flaw, ना झाल्यार मागीर you select have to committee, send it to there's a select flaw. हे committee. प्रोविजन आमी करता कांयच चिंता करू नका Provision कोत्तात म्हणून it can't be, it must be in the statute. You want to pass a statute which is defective. एक प्रोविजन मागीर करूंक जाय Honorable MLA Vinesh Borkar. स्पीकर सर आता ऑनरेबल एमएलए काल्लोच मुनकाराच्या घरा विरोध करता. पण हांव स्पेसिफीक सांगता आता जो पॉयंट म्हाका दिसता मुख्यमंत्री उलोवपाक सोदता की आमकां जो डेव्हलिंग हावस आसा ते प्रोटेक्ट करपाक जाय आता हो मुणकारियल कायदो आसा तितून कायद्यान म्हाका दिसता रवी बाब आहलो नाल्यार त्या हेचेर बरी हे सांगतलो आसलो कित्याक तांकां म्हणजे हांव जेन्ना ना, सांग तूं सांग, आता ना, तूं तेन्ना रवी बाब तेंचेकडेन ना, तूं बसलोलो तेन्ना ते सांगतालो तांकां कितलींशीं वर्सां सुप्रीम कोर्टान पासून झगडचें पडलें भाटकारांच्या अगेन्स्ट आनी तेन्ना हो मुणकारेल कायदो मेळलो आतां स्पीकर सर हांव सांगता आतां तुवें म्हाका सांग म्हटलां त्या भशेन हांव सांगता कितल्योश्यो केसीस आमी ह्या विधानसभेन कितलेशे फावटी उलो मारून सांगोन मेके जाले कितल्योश्यो केसीस अजून पेंडींग आसा 18 वर्सां 20 वर्सां 25 बिलाचेर उलय, बिलाचेर, honorable ना, member. बिलाचेरूच हांव एलोबरेट करून सांगता आतां हितून स्पीकर सर कितें सांगता की हे ज्यो केसीस पेंडींग आसा तांकां अजून पर्यंत मुणकारेल रायट मेळोंक ना तशेंच दुसरे आतां कोण अजून खूब जाणांनी घालूंकूच ना आतां मुखेलमंत्र्यान सांगलें पेडण्यान घालूंक ना म्हणटा आमच्या थंय घालूंक ना खूब कडेन घालूंक ना घालपा लाय. स्पीकर सर जायत ना टायम डिले घालपाक लाय तो पळयता. म्हणजे अजून पर्यंत ती सर्वीस ना ते सोडून दी पण हांव जेन्ना म्हणटा एक हांगा हो आसा ट्रान्सफर ऑफ प्रॉपर्टी बाय भाटकार if the Bhatkar sells, exchanges, mortgages or leases or in any manner transfers his property where the dwelling house is situated, the right of the Munkars in the dwelling house
shall not in any way be affected by such transfer. हो आता कायद्यान तुम्ही सेक्शन 9 म्हणून इम्प्लिमेंट केला. आता स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा, ड्युलिंग हाऊस तुम्ही दाखयता, आता 10 घरां आसा मुणकार्यल आनी 10 घरां ते ड्युलिंग हाऊस दाखयतले आनी मागीर तेका डायरेक्ट पॅक करतले, मुणकार डिक्लेअरूच जावंक ना, कांयच जावंक ना. ते म्हणटाले तुमकां थंय आसा, तुमचे एलिगेशन कितें आसा ते थंय दवरिल्ले आसा आनी मागीर काडटलो प्रॉपर्टी विकतली. स्पीकर सर हांव सांगता की पोर्शन बाय पोर्शन करून ह्या प्रॉपर्टी विकतली. आयज हे हो जो कायदो हाडपाक सोदता पळय, ऑलरेडी मुणकार्यार हितून आमकां अधिकार दिल्लो आसा, तोच इम्प्लिमेंटेशन सारको जावपाक जाय. आनी जेन्ना कोणी कंप्लेन करता, जे लेटर करता की मुणकार्य हे करता म्हणून भाडकार त्रास करता जावं आनी कोणाक विकता, तेन्ना एक्शन म्हाका दिसता सरकारान घेवपाक जाय, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय. हांगा अशें जाला स्पीकर सर, ऑलरेडी जेन्ना कायदो सारको आसा, कायदो क्लियर कट सांगता, सबज्युडिस मॅटर जावं कोर्ट हितून मामलेदारा कडेन आसा, तेन्ना हे करूंक मेळना. तितून हे हाडून कितें स्पीकर सर, हांगा जो भाडकार आसा, भाडकाराक एक प्रावधान दिवपाचो प्रोसेस चालू आसा. This is only basically to prevent the Badkar from selling the Munkariyal house. ना ना कसो प्रिव्हेंट करता, तितून तुम्ही ओपन करता. And we are protecting the Munkar's right. डिक्लेअर पासून जावची ना. We are protecting the Munkar's right. प्रोटेक्टिंग द मुणकार. आता दुसरो पॉइंट हांव एक सांगता, फाल्यां आता स्पीकर जर अशें आसा, ऑलरेडी थोड्यांची घरां आसा मुणकारेल, 300 स्क्वेअर मीटर 200 स्क्वेअर मीटर घर आसा आनी तेच्या सायडीक थोडी घरां बांदलेली आसा, तेका लागून मुणकारेल क्लेम घालपाक वयता, तेन्ना तो क्लेम जायना. हांगा कशें जातलें, ह्या कायद्याक लागून कांयच करूंक मेळची ना. जो एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर आसा पळय, तो स्ट्रक्चर सोडून दुसरो, आता एक्झिस्टिंग स्ट्रक्चर माझो घर म्हणटा हाडटा पळय, तेजेर तो रेग्युलायज करता म्हणटा, बट लँड रेग्युलायज करिना, जागो रेग्युलायज करिना. सो मुणकारेल कायदो तितूनय आमकां फटको पडटलो आनी ह्या जो कायदो हाडटा तितूनय फटको पडटलो. सो स्पीकर सर, हे सिलेक्ट कमिटीक घालपाचें आनी हे हो जो कायदो आसता हाडपाचो ना. ठीक आहे सर, तू सावरार की भाडकाराची? राव रे. पयलीं स्पीकर सर, पयलीं सगळीं भाटां बामणागेली आसतालीं, बाकी लोकांकी थोडी आसतालीं, पूण फर्स्ट टायम म्हाका दिसता सीएमान बरें काम केलां. कित्याक वेन म्हजें घर मुणकार प्रोटेक्शन इतले तेंप आतां एज अ भाडकार आय एम टॉकिंग. हांव दुसरो आतां उलयतां, आज भाडकार म्हूण उलयतां. म्हाका कोण एकल्यान फोन मारलो, मुणकार जो तरी घेना जाल्यार तुगे काय ती कितें, तूं 300 ताका दिलो, तो घेना जाल्यार तूं कितें करतलो काय म्हणपाक आपण सीएमा कसो दिसात म्हणपाक लागलो. मारगांव इलेक्ट्रॉनिक्स हांव नांव पासून घेता. म्हाका फोन मारलो, तूं मुणकारांक प्रोटेक्ट करूंक सोदिता जाल्यार मुणकारांक तूं मुणकार घेना जाल्यार तूं कितें, हांवें दिल ताका 300, तो घेना जाल्यार कितें. तो पयलीं भाडकार हात भाडकार सगळे दुसऱ्यागे हात सगळे बाब रवी नायक आहलो जाल्यार एक उपोज करता आहलो. दॅट आय कॅन टेल यू, बिकॉज जायती भाटां आहाय. भाडकार भितर तिका सोरोन दिनाय, भाटां भितर सोरोन तिका दिनाय. भाडकार कॅनॉट एंटर द प्रॉपर्टी. तो ही इज अ भाडकार, ही कॅनॉट एंटर द प्रॉपर्टी. तो काडला दुसऱ्या इंकतलो. हू विल प्रोटेक्ट दिस फेलो irrespective तू मुणकारा तू प्रोटेक्ट करू सोदिता, गुड. बट सपोज तो बायल मनशा विकिलो and he is not able to protect him in मोर्जी ते साइडी जावपा लागला. भाडकार हा भाडकारागे मुनकार रजिस्टर नामो भाडकारान भाट विकिलें, ते गिवीट करू लागले. They cannot. तो भाटाचे उलोवंक लागला, हांव घराचे उलयता. मुणकार घर, हांव उलयता मुणकार घर. स्पीकर सर, हांव उलयता मुणकारागले घर. प्रोटेक्शन हा ते स्पीकर सर, प्रोटेक्शन हा ते सारखे जावपा जाय. स्पीकर सर, तो टेनन्सी एक्टान गेला, ना टेनन्सी एक्टा गेला, हांव मुणकार एक्टा गेला. मुणकार घर, आय एम स्पेसिफिकली टॉकिंग ऑफ मुणकारियल घर. हे कायदो हाडला तर मुणकार घरच प्रोटेक्ट करता. बरोबर स्पीकर सर, वन मोर थिंग. पोलिसांना प्रोटेक्शन दिता काय? One more thing. One second. One more provision is there. Suppose he is not registered. Suppose he is not registered. One second. CM has said that he has given assurance that he will bring a bill to protect even that fellow. Yeah. Okay. What about suppose now he is having 300? I was just talking to my honorable member. What about you give him 300 and he doesn't to 300 hours na? Oh, suppose 300 to shift kar. Mamledar will mark and Mamledar will demarcate that particular 300 property. One second. Including the way to the house. One more thing. Pilana, original Pilana. Because sir, one more thing. तू म्हणटा सीएमान म्हणला तेक जाय जाल्यार शिफ्ट करूया. तेक जाय जाल्यार शिफ्ट करून तेक चान्सेस कमी देता जालो. मुगे हिस्ट्रीन एज अ भाडकार हांवें केन्ना आयकलो ना मुणकार शिफ्ट जाता आनी तो चार्ज घेतालो. घर बांदून दिला देखून तो आयकपा ना. सो व्हॉट इज द
I'm only worried about the what will be the legality and how do you propose to take care of विजय it? इतर बरं ऐकता ते हा किती म्हणता ते विजय आत्ता सांगतालो तो हय विजय भाटकार Benji, नाव Benji. भाटकार न्ही Reginald Babush. मुणकारांक केन्ना सोडलं नाही स्पीकर Mr. Alex Reginald. मुणकारांक केन्ना सोडलं Honorable नाही MLA, आमगे Honorable मुणकारांक MLA, शेतकऱ्यांक केन्ना सोडलं नाही आज पासून प्रोटेक्ट केले You have made your point, now let Benji make a point. हेजे फकत एकू कोण येता की तुमगे इंटेंशन आहा सरकाराले की भाटकारान जो आहा ही इज अलाउड टू सेल द रिमेनिंग प्रॉपर्टी आणि त्यान उमको जागो आपल्यागेलो मुणकरा सोडपाचो आता तुका हिंचाला ते मुणकरागे डिमार्केशन मुणकरा जाय ते भाशेन जावपा जाय आणि हे तर जाय ना जाल्यार तू कितकोन प्रोटेक्ट करतलो तुवें म्हणा ऑलरेडी इट इज देअर इन द एक्झिस्टिंग लॉ इट इज नॉट देअर इन द एक्झिस्टिंग लॉ मुणकरा जाय ते भाशेन डिमार्केशन जावपा जाय आणि ते जाय नासतना भाकार उलती जमीन विकतलो हेजे तुवें क्लॅरिटी दिवची आसोन कोण गुन्हे नाका स्पीकर स्पेसिफिक स्पीकर सर ताका हांव क्लियर करता Benji. मुणकार्याक जाय तशें डिमार्केशन न्ही घर आणि घरा भोवतली 2 मीटर किंवा 3 मीटर ही जागा डिमार्केशन आणि Or ताका land पाटवे 300 from. 300 मीटर गावात तेका जाय तशें न्ही ते घर आणि घरा भोवतली जागा मेळोन 300 मीटर म्हणून म्हटलं हांवें स्पीकर सर आमचें इंटेन्शन क्लियर आसा कारण आज खूप मोठ्या प्रमाणात जर केसी काढून पळयल्यो जाल्यार बऱ्याच जणांचे भाटकार बदलल्या आणि त्या गोंया भायल्या मनशा कडेन मुणकारियल केसी ह्यो चलपाक लागलेल्यो आसा आमकां त्यो मुणकारियल केसी चलपाक नाका म्हणून आमचें स्पीकर सर तुम्ही हे बिल पास करा LOP, you have something to say? LOP, you have nothing? One moment. I think Honorable CM is giving an assurance that afterwards you will amend the Munkar Act to bring that, you will have to bring an amendment to the Munkar Act subsequently. I will bring That, yes. will bring If you can bring that, then I don't think there should be a I will problem. bring will bring Session. ते करता ना म्हणजे The question is the bill. येतली amendment हाडल्या करता आमी क्लियर You want division? You want division? The question of the bill may be taken into consideration. Those in favor may say aye, and those against may say no. Aye. You want division? No, but No, you ask for division. You want division? LOP. The ayes have it. The ayes have it. The motion for consideration of the bill has been adopted. I shall now submit the bill to the House, clause by clause. There are no amendments to the bill. The question is that clause 2, clause 1 of the enacting formula in the long title do stand part of the bill. Those in favor may say aye. Those who may say no. Aye. The ayes have it. The ayes have it. Clause 2, clause 1 of the enacting formula and the long title do stand part of the bill. Honorable Minister for Revenue may move the bill for motion for passing of the bill. So I request to move that bill number 9 of 2026, the Goa Munkar Protection for Eviction Amendment Bill 2026 be passed. The question is that bill may be passed. Those in favor may say aye. Those against may say no. Aye. The ayes have it. The ayes have it. The Goa Munkar Protection from Eviction Amendment Bill 2026 has been passed. Further discussion, voting on the motion of thanks to Governor. Members have decided not to speak. I think LOP has to speak first. Honorable LOP may start. Yes, session. नो आणि काय रे No, it was decided that on the last day, LOP would speak and Honorable CM would speak. And that is why the House ended yesterday at 5 o'clock. Actual House was supposed to end at 6 o'clock. So there is no question of anybody speaking now. You please speak, LOP. If you don't want to speak, then I will tell Honorable CM to speak. You please. Very sorry, Honorable Member. Yesterday House was there till 6 o'clock. None of you all spoke. You please don't tell me that you want to speak now. Please sit. LOP, I can give you a chance to speak. I am giving you a chance to speak. If you don't want to speak, I will tell Honorable CM to speak. There is no question of speaker, sir. Please sit. Please sit. Please sit. Yesterday the House was till 6 o'clock. None of your members were there. All of you went out. And the House was closed at 5 o'clock. If you wanted to speak, you had the permission to speak. Honorable LOP, you want to speak? ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.